Mejuah-juah man banta perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Salam tedeh ate man banta kerina. Seh kap waktuna kita ngelakoken PJJ-ta. Ngarap kami enggo ersikap kita kerina i bas kita ngelakoken PJJ i bas berngi enda. Mari lebe ras kita ertoto. Ipuji kami Kam, Tuhan, i bas rumah kami sekalak-sekalak. I bas kami ersembah, ngataken bujur nandangi Kam, maka igejapken kami sepanjang wari enda tan Tuhan tetap negu-negu kegeluhen kami. E maka ate kami bas paksa enda ndatken pergegeh si rehna i bas Kam nari, gelah reh ngasupna kami ndalani kegeluhen kami bagi si ngena ate Tuhan. Bujur Bapa, ngerana Kam arah bahan PJJ kami bas berngi enda. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami man bandu. Amin. Mari sibuka Pustaka Si Badiata, si jadi bahan renungen man banta i bas minggu enda. Ibuat i bas kitab 1 Petrus 5 ayat 5 seh 6. Dua ayat ngenca, ogeken kami man banta. Bage pe kam si nguda denga, patuhlah kam nandangi kalak si metua. Alu meteruk ukur erbenting kibullah kam kerina guna sisampat-sampaten. Sebab i bas Pustaka Si Badia lit tersurat, "Kalak si meganjang ukurna itulak Dibata, tapi man kalak si meteruk ukurna, icidahkenNa lias ateNa." E maka peteruklah bandu i teruh tan Dibata si erkuasa, gelah i bas paksa si payo ipeganjangkenNa kam. Terjeng jenda Kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda alu tema meteruk ukur biak geluhta. Jadi enda biak kalak si tek, e mekap meteruk ukur. Jadi meteruk ukur ataupun rendah hati itu adalah karakter kita. Itu adalah kebiasaan kita. Itu adalah sesuatu yang sudah mendarah daging. Jadi adi sesuatu yang mendarah daging, uga pe situasina, uga pe keadaanna, ini tidak bisa dihilangkan. Karakter si la banci lepas i bas kita, ya, karakter rendah hati, karakter meteruk ukur. Adi sidah ndai i bas teksta, situhuna enda surat enda, tulisen enda ipeseh Petrus man kalak si enggo tek man Yesus, tapi mereka berada di perantauan. Mereka berada jauh di kampung halaman mereka di Jerusalem. Marpar merap bas belang-belang doni enda. Jadi ipeseh surat enda. Tentu rukur kita, adi kita si bas perantauan, kita la bas asalta tading. Tentu melala je si harus sihadapi. Melala hal-hal si ijumpai kita. Tentu, apai ka sebagai kalak Kristen ditempatkan di tengah-tengah orang yang tidak mengenal Kristus, susah. E maka wajar kal nge situhuna kalak si tek i bas teks enda, ya, biasana di pendatang enda ndu, banci saja nge reh ia ku kutata enda, ntah reh ia ku sada ingan erkiteken pendahin, ataupun erkiteken ia encari. Jarang erkite-kiteken, ya, pelarian bage kira-kira. Jahat ia, e maka kiam cebuni ia, jarang si bage. Tapi erkite-kiteken ia memang ingin hidup lebih baik. Berarti sudah pasti pendatang enda adalah orang-orang si ipahami kita adalah orang-orang si memiliki kualitas, ya, memiliki semangat hidup. Nah, tapi tekanen si lit, kadang-kadang semangat hidup, tujuan hidup si mehuli ndai, banci saja lanai teridah. Ya. Ngatakensa, uga maka Petrus ngatakensa man perpulungen, harus kita meteruk ukur. Padahal lit kal dalanna, ya, lit kal dalanna man orang-orang Kristen pada waktu si adalah hidup lanai meteruk ukur i adep-adepen Tuhan. Bahkan adi sinen i bas ayat 5, ya, patuhlah kam nandangi kalak si metua. Ya, ngatakensa enda berarti enda itujuken man kalak si nguda, patuhlah kam nandangi kalak si metua. Berarti kalak si nguda enda situhuna kal ada yang dia banggakan dari segi kekuatan lebe. Ya, pasti lebih megegeh kalak si nguda ngasangken metua. Ya, kehadiran orang-orang Kristen di daerah-daerah pada waktu itu mungkin gegehna terandalkan. Mungkin, ya, secara ekonomi dia lebih bisa, lebih mapan. Tapi katakenna i jenda, "Patuhlah kam nandangi kalak si metua." Jarang kal, ya, jarang kal kalak si nguda yang memiliki pemeteh. Adi gundari dahndu anak mudata, dari segi pemeteh dia luar biasa. Ya, dengan ilmu teknologi si lit gundari, anak-anakta si nguda enda kai pe banci banna. Ya, kalah kita sebagai orang tua. Tapi katakenna, biak meteruk ukur, rendah hati itu harus ada, harus lit. Ya, man kalak si nguda harus ia patuh man kalak si metua. Ya, jadi harus lit je nilai kerendahan hati. E maka man anak-anak kita si nguda denga, ya, bicara lit kalak si lebih metua, "Ih, aku la kal kap beluh, uga kin carana erbansa maka banci kuikuti ibadah? Ya, uga kin carana banci aku ikut bas ibadah, la kap kueteh uga carana." Siajari. "Ih, la kap kueteh uga carana er-WA, la kap kueteh uga carana make Zoom," misal. Kita kalak si nguda harus sabar ngajari. Harus meteruk ukur. Anak-anak pe bage. Ya, jadi anak-anak jangan nanti karena sudah banyak ilmu, banyak tahu, jadi bodoh rasanya orang tuanya. "Ih, mama ini bodoh kali." Ya, harus ada kerendahan hati. Lit je kiniteruken ukur. Ya, kalak Kristen si nguda denga, si memiliki gegeh harus meteruk ukurna nandangi kalak si metua, harus mehamat. Alu meteruk ukur erbenting kibullah kam kerina guna sisapat-sapaten. Ya, sebab lit i bas Pustaka Si Badia, kalak si meganjang ukurna itulak Dibata, tapi man kalak si meteruk ukurna icidahken lias atena. Ya. Jadi secara umum, meteruk ukur ntah pe rendah hati, bagenda nina. Ya, rendah hati adalah sikap bijaksana seseorang yang dapat memposisikan dirinya, tidak merasa lebih penting, tidak merasa lebih tinggi, tidak merasa lebih pintar dari orang lain. Itu adalah sifat rendah hati. Ya, kuulihi sekali nari. Rendah hati ntah pe meteruk ukur adalah sikap seseorang yang dapat memposisikan dirinya tidak merasa lebih penting, ya, lebih tinggi, lebih pintar dari orang lain. Padahal faktanya, ya, dia adalah orang penting. Dia adalah orang pintar. Dia adalah orang yang tinggi. Tapi la banci e iagahkenna. Ya. E maka darah mika-mika, kai kin nge enda ciri-ciri kalak si meteruk ukurna? Ya. Reh nina si baca kami adalah, ciri orang rendah hati adalah dia mau mendengar pendapat. Ya. Saran, kritik dari orang lain. Tapi sebaliknya, orang yang tinggi hati, orang yang sombong adalah membenarkan diri, merasa diri benar dan tidak mau diajar. Ya, em perbedaanna. Jadi katakenna ndai jenda, erbenting kibullah kam kerina guna sisampat-sampaten. So lit tertulis bas Pustaka Si Badia, kalak si meganjang ukurna itulak Dibata. Ya. Tapi man kalak si meteruk ukurna icidahkenna lias ate. Lukas 14 ayat 11, bahasa Indonesia bagenda nina. Sebab barang siapa meninggikan diri, ia akan direndahkan. Dan barang siapa merendahkan diri, ia akan ditinggikan. Adi bas diskusita lit katakenna kai si erbahansa maka ngasup kita meteruk ukur. Kira-kira kai kapndu si erbahansa kita ngasup meteruk ukur? Adi kalak si rendah hati nandai, lit i bas ia pemeteh e. Iangkana. Lit i bas ia kuasa e. Ya. Lit i bas ia hal-hal si ibutuhken. Tapi la e iagahkenna, la e isombongkenna. Lit i bas ia, tapi la isombongkenna. Ya, sebab ise si meninggikan diri, dia akan direndahkan. Tapi barang siapa merendahkan diri, ia akan ditinggikan. Kai kira-kira, ya, sebabna maka banci kita meteruk ukur? Penungkunen. Lit kap ndubas kita, tapi la banci siagahken. Kecuali ndai memang la kin lit i bas kita. La kin lit kengasupenta, la kin lit pemetehta, la kin banci sidalanken, enda banci sidalanken. Tapi la banci meganjang ukur kita. Lit i bas kita, tapi la banci meganjang ukurta. Kalak si ndeher ras Dibata ngenca ngasup makeken si e. So terpancing kadang-kadang kita, ya, tergoda kita untuk ngerana meganjang, rukur meganjang, ya, ngelakoken hal-hal si erbahanca meganjang ukurta. Ya, terpancing kin kita, sebab sieteh. Kai si erbahanca maka tetap kita nggeluh i bas kiniteruken ukur? Jadi palas Pustaka Si Badia melala kal ngerana kerna kiniteruken ukur. Tuhan Yesus, Ia adalah Anak Dibata. Kekuasaan lit i bas Ia. Ia adalah Allah itu sendiri. Tapi Ia mau turun ke dalam dunia, menanggalkan kekuasaannya. Tidak ada hal apa pun yang Dia pertahankan, padahal sebenarnya Dia layak, karena Dialah Allah itu sendiri. Tapi la lit kai pe si ipertahanken. La kita ngasup kadang-kadang rukur meteruk ukur ndalani kegeluhen enda erkite-kiteken terlalu banyak yang kita pertahankan. Kai nina kari doni enda dibage kuban? La kari teh kalak ise aku. Ya. Kadang-kadang kita tergoda untuk menunjukkan siapa kita. Adi aku mindo maaf, ya, adi aku leben erbahan si mehuli, kai nina doni enda kari, mengemis nari. Terlalu banyak kita pertahankan, terlalu banyak hal-hal yang kita pertahankan yang sebenarnya bukan milik kita. E si erbahanca kita la ngasup meteruk ukur. Ya. Gua kin kam ena bapa si anu, perahu Toba kap kam bagena. Padahal ia ndai, ya, erkiteken tehna gua situasi ndeharana, situasi keluargana, ya, sampatina ndeharana erdakan, sampatina bersihken rumah, sampatina ngajari anak-anak. Bapa si anu enggo perahu Toba. Kai kin salahna perahu Toba di perahuta, sikerajangenta? Man ise kin sidalanken e? Man anakta, man ndeharata, man jauh. Tapi kadang-kadang la kita ngasup. Ya, sebab harga diri itu, tapi terlalu banyak hal-hal yang kita pertahankan, padahal itu bukan milik kita. Sehingga la kita ngasup meteruk ukur. Maka kai si erbahanca kita meteruk ukur, enda penungkunen kal man banta. Uga maka banci kita ngergaken kalak, erbenting kibul. Ya, ndahiken dahin Tuhan. Ya. Uga maka kita banci memposisiken dirita erbenting kibul e ngasup bekerja sama. Uga maka banci kita alu meteruk ukur ngasup bekerja sama ras kalak si deban. Situhuna kal kata Dibata ngatakenca, kita enda seri i adep-adepen Tuhan. Seri, aku ras kam seri i adep-adepen Tuhan. E maka ngasup kita si ergan erkite-kiteken kugejapken kam pe tinepa Dibata, janah aku pe anggapndu tinepa Dibata. Seri kita, ya. La lit si anggap sekalak si deban e kitik sementara kita galang. Ya. Jadi, anggapenta, pemahamenta adi seri kita i adep-adepen Dibata, keleng ate Dibata e la ipilih-pilihina, e si erbahanca kita ngasup meteruk ukur. Ngatakenca ngasup kita ngaloken, bicara pernah pe kita isakiti, pernah pe kita ibuali. Uga kita ngasup ngaloken si pernah menyakiti kita, e erkite-kiteken kita pe manusia biasa, si mungkin labo pernah kita ngasup memuasken, ya, kai keinginen kalak. E maka la ka aku berharap kam pe ngasup memuasken bagi ukurku kerina si ilakokenndu man bangku. Alu pemahamen ras-ras, ngasup kita erbenting kibul, i bas kita nampati, i bas kita saling ngergaken. Ya. Jadi lanai sinen ise man sampaten e. Ya, jadi memang em kesalahenta rusur. La kita ngasup meter ukur. Ya. Me pernah sibegi turi-turin. Adi man, lit sekalak Mamre, lit sekalak perbapan, man ia i rumah makan, rumah makan Padang. Enca dung ia man ndai galarina, katakenna bujur, "Makasih ya," nina man si perbinaga ndai, padahal ia nggalar. Tapi man ndeharana rumah, biasa, lang gia kai kin tugas. Maka labo pernah selama perjabunna ia ngataken bujur man ndeharana. Perlu kang. Sesekali lagi tiap keman ngataken bujur, ya, sesekali ngataken bujur. Penghergaan. Ya, ngergaken. Kiniteruken ukur ngenca si ngasup, lang dahinna kap e, lang gia kai kin dahinna, man empon pe mbarenda me gelah erdakan nge. La ngasup meter ukur. Tapi enda me ituriken man banta. Makanya selanjutna katakenna, "E maka peteruklah bandu i teruh tan Dibata si erkuasa." Ya. Tan Dibata si erkuasa, e ngatakensa maka merujuk ku bas lit kuasa Tuhan. Ya. La kita mengandalken manusia, termasuk mengandalken kita. Tapi tan Dibata si erkuasa. Tuhan memiliki kuasa. Katakenna ndai jenda, "E maka peteruklah bandu i teruh tan Dibata si erkuasa." Kita enda la lit kai pe. Adi la kin erkiteken keleng ate Tuhan, kita enda kai pe labo lit. Enggo kita pe kapndu kadang-kadang labo mehuli siakap banta. Kita pe labo siakap mehuli perbahanenta, saja ngenca mekeng kita. Enggo pe siakap la mehuli, terus sidalanken. Peteruklah bandu i teruh tan Dibata si erkuasa, gelah i bas paksa si payo ipeganjangna kam. Kalak si nggejapken maka kai pe labo ia i adep-adepen Dibata, e me kalak si ipeganjangken Dibata. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, la lit rugina kita nggeluh i bas kiniteruken ukur. Ya. Lit kal dalan-dalanna kalak Kristen si marpar merap i bas paksa si tulisen enda, kitab enda isehken Petrus. Lit kal dalan-dalanna meganjang ukurna. Lit kal dalan-dalanna ia mengandalken gegehna, lanai mengandalken Tuhan. Lit kal alasenna kerina. Ya. Lanai ipakena kinitekenna. Ndauh kapndu bas kuta kemulihen, la teh kalak uga keberadanna. Ya. Lit kapndu asamna, ndalani kegeluhen enda, tidak mesti dia bergantung kepada Tuhan. Tapi si kerina la ipakekenna. Tapi tuhu-tuhu ipeterukna bana, ia mengandalken Tuhan, i teruh tan Dibata si erkuasa, e maka ia nggeluh. Jadi, maka sehat kita secara jasmani ras rohani. Karakterta harus ngusih karakter Yesus. Kiniteruken ukur. Ya. Perlu kal kita erlajar meteruk ukur. Ya, sebab kalak si nggeluh bas doni enda pasti suatu saat ndatken hal-hal si di luar prediksi kita. La siarapken kita. Pasti kita ndatken hal-hal si la iarapken kita. E maka kalak si meganjang ukurna ras kalak si rendah hati itu sama-sama jatuh. Bisa jatuh. Dan pasti jatuh. Bicara si bayangken kapndu uga pe sama-sama ndabuh. Lit deba ia bas ingan si meteruk, lit deba ia bas ingan si meganjang. Apai kapndu suin adi ndabuh ndai? Kalak si meganjang ras kalak si meteruk, uga pe suin si ndabuh bas ingan si meganjang nari. Asangken ingan si meteruk. Ya. Kiniteruken ukur si lit i bas kita pasti akan mbabai kita ngidah rencana-rencana Tuhan i bas kegeluhenta. Meteruk ukurta. Adi meganjang ukurta, isamarken kin suara Dibata i bas kegeluhenta. Tapi kiniteruken ukur, ya, erbahansa ngasup kita ngidah teman. Ngasup kita ngidah uga perbeben. Kiniteruken ukur si lit i bas kita, ngasup kita ngidah Kai si banci ibahan kita? E maka erbenting kibullah nina, ersiap-siap kita, katawari pe. La ngenen status, la ngenen situasi, tapi sidahiken enda. Kerina alu mehuli. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, mari dage kita nggeluhken geluhta dem alu kiniteruken ukur, rendah hati. La kita mela, la lit kai pe man kemelanken. Ula kita terlalu mempertahanken hal-hal si biakna labo sikerajangenta. Tapi e kerina sikerajangen Tuhan. Alu bage, pasti, adi kiniteruken ukur e nggeluh i bas kita, geluhta pe dem alu damai sejahtera. Lanai latih siakap ndaram-ndarami teman erkiteken erteman kita kerina. Lanai siakap latih ndahi dahin-dahin. Sebab kita nggit kerina muat bagin, la sipilih-pilihi dahin-dahin e. La sipilih-pilihi ise si dahi, ise si kelengi. Kerina si dahi ras kerina si kelengi. Palasna e mekap kiniteruken ukur. Jadi enda kap kami kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda. Tuhan si masu-masu kata enda, mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, bahanlah kiniteruken ukur menguasai kegeluhen kami. Segelah i bas kiniteruken ukur si nggeluh i bas pusuh perukuren kami, ngasup tetap kami bertahan ndalani kegeluhen enda. Ngasup ka kami ndalanken tugas kami, erbenting kibul i bas ndalanken hal-hal si ngena atendu. La ipilih-pilihi kami kalak si man sampaten, kalak si man kelengen, tapi kerina enda ilakoken kami alu mehuli. Pengarak-ngarakndu ras penampatndu tetap kal iandalken kami bas kami ndalani kegeluhen kami, termasuk i bas kami mentasi berngi enda. Tuhan sekawal kami, pasu-pasu kami, pasu-pasu seisi jabu kami, bereken kesehaten man kami, bereken kejuah-juahen damendu si menguasai kami, segelah i bas kerina dampar geluh kami, damai sejahtera Tuhan tetap lit i bas kami. Bujur Tuhan, enda me pengharapen kami, endesken kami pertoton enda, erkelangken Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Amin.